ʻI he tokāteline ko e ngāue ʻa hotau ʻEiki he efiafi ni, hono 212 himi ko e mita 176, 272 himi mita 176. Monū ka ko ha monū ne fai mai ʻe Sīsū, ʻo ʻomi ʻa e lotu kiate kitautolu. Ke fai ʻetau lotu pea ʻoua naʻa tuku, teuʻi kimautolu ki he ʻaho fakamaau. 272 himi mita 176, kamata hiva mo e lotu hotau ʻOtua. Monū ka ko ha monū ne fai mai ʻe Sīsū, ʻo ʻomi ʻa e lotu kiate kitautolu. Ke fai ʻetau lotu pea ʻoua naʻa tuku, teuʻi kimautolu ki he ʻaho fakamaau. Ke lotu ki he ʻOtua ko hotau kaveinga ia, ne ua mafasia kātaki ʻa hono fua. He ko ʻetau koloa mahuʻinga pea ʻaonga, pea pukepukenima ia ki he ngataʻanga. Ke tuku ki he ʻOtua ʻetau fuʻu kavenga, ke ne hiki ʻe ia ʻo hili hono uma, ʻo tau ongoʻi leva hono maʻamaʻa, pea tau fiefia ʻi he taimi kotoa. mo e fakamaau lahi, ʻa ia te mau ʻamanaki ke nofo ai. Mālō ʻaupito ʻi ʻOtua Māfimafi, mo e Tamai, Tamai Fungani Angalelei ʻa e ʻAfiona. ʻA e ʻOtua ko e taha ʻi ʻOtua talu pē mei muʻa ʻi he kamataʻanga. Talanoa ki ai e folofola, ʻio, ʻi heʻene kei fakaʻonoʻonoa kuo ke ʻi ai koe. ʻOtua ko ia, talanoa ʻa e ʻOtua ki ʻĒpalahame, ʻa e ʻOtua ki Mōsese, ʻa e kau tangata tuʻu ki muʻa hoʻo folofola, naʻa nau ʻOtua ʻaki ʻa e ʻAfiona ia. Naʻa nau talaloto mai ʻaki hono lelei ʻenau fili ke nau ʻOtua ʻaki ʻa e ʻAfiona. Naʻe malava ʻānoa pē ʻa e meʻa naʻe taʻemalava. ʻA e meʻa naʻe mamafa naʻe maʻamaʻa ʻānoa pē. ʻA e meʻa naʻe faingataʻa naʻe faingofua pē. Pea fakamahino kiate kimautolu ʻa e talamai ko e huafa ko Sihova Nisi, ko e fuka ia ʻo ʻItona. Ko Sihova Salome, ko e ʻEiki ʻo e melino. ʻE Tamai, heʻikai lava ke mau hanga ʻo fakamatala ke kakato, heʻikai lava ke mau lau ke māʻopoʻopo ʻa e lahi pea mo e kāfakafa fau ho huafa. Mau fakatokangaʻi he houa ʻe ʻOtua, ʻoku opeope atu, ʻikai lava ia kimautolu ke mau talanoa. ʻA e lahi ko ia ho huafa ʻe ʻOtua, ʻoku talanoa ia kiate kimautolu ʻi he efiafi ni. Koeʻuhi ko e fili tangata kuo ke fai maʻa kimautolu. ʻE ʻikai ke ʻi ai ha ivi mo ha mālohi kiate kimautolu. Ka ko e fakaʻeʻa ʻuluaki ʻa e ʻofa taukapo fau ʻa e ʻAfiona ʻo ʻomai kiate kimautolu. Ka mau talanoa ʻe ʻOtua he houa ko eni, ko e ʻofa ko ia ʻoku ne hanga ʻo ʻomai kiate kimautolu ʻa e fakatauʻatāina. Ko e ʻofa ko ia ʻoku ne hanga ʻo ʻomai kiate kimautolu ke mau nonga. Pea ʻoku havala ʻa e sola ia ke havala ʻa e ʻofa ko ia. Kae fakafetaʻi ko kimautolu mau anuanu he lelei lahi ʻo e ʻofa kuo ke fai. ʻOku mau fiefia ke mau kau fakataha pea mo e talaloto ʻa e fatu Saame. Ke mau kailavaki atu ʻa e fakafetaʻi pea mo e fakamālō. Pea ko ia ʻoku mau hoko ai ki lalo he houa ko eni ʻo ʻoatu e fakafetaʻi pea mo e fakamālō. Ka mau mātuʻaki hūfanga ko e kole fakamolemole atu. ʻE Tamai, koeʻuhi ʻe ʻikai lava fakamāʻopoʻopo ʻa ʻemau ngāue pea mo ʻemau tōʻonga he hala fononga. ʻA e anga ʻemau sio, ʻemau lea, tūkunga homau loto. Ka mau hanga atu ʻOtua ko e taʻataʻa ʻo e lelei pea Kalevale. Ka molemole ke fakamelemo ki ai ʻemau tōnounou kotoa ko ia. Kae ngaohi kimautolu ke mau kei tuha pē ʻo taau pea mo e fānau ʻofeina ʻo e ʻAfiona. ʻAi koloa fakafiefia kiate kimautolu he efiafi ni. Ko e talanoa ʻoku ʻohake, ko e talanoa moʻui. ʻOku ʻikai hangē ko e talanoa ʻa e maama motuʻa, ka ko e ʻauha. Pea fai hono fefekenaki e ngaahi nofoʻanga. Kae fakafetaʻi homau laumālie ʻOtua kuo ke tukutuku tatau kiate kimautolu he houa. Pea toʻo ai homau loto ke ʻoatu e fakafetaʻi mo e fakamālō. Fakamālō ʻe ʻOtua hoʻo ʻofa pea mālō hoʻo tauhi pē laumālie pē ngaahi tuʻunga hoʻo lotu. Laumālie pē ʻa Sēpeti mo houʻeiki. Tāpuaki lelei pē kātoa ki Kilikali. ʻOku maʻafu ʻe hoʻo lotu mo hapai ʻo te taki atu kiate koe fakaʻeiʻeiki mo e fakamatāpule. Tau vaʻanga pē ʻa e ʻAfiona. Kei laumālie uiui pē loto ngoue tapu ʻa e ʻAfiona ko e nuka mo e loto ʻemau fiefia he houa. ʻOku kei laumālie pē ʻEne Palesiteni mālōlō. Fakatōtōlaʻa ʻoku fai mo hanga kiate koe ʻOtua. Ko e ngaahi faʻasia leʻo melie pea pehē ʻaneafi. ʻOku mau kei ʻumaki he lelei ko ia he ngaahi ʻaho ni. ʻIkai lava ʻe ʻOtua ke taʻofi, ʻikai lava ke fakapuliki. ʻA e ngaahi lelei pea mo e fihi naʻe tāpuha pē ai he ʻaho ʻaneafi. Ka mau hanga kiate koe ʻOtua fakamolemole tō takangata tākaua. Langi ʻoku tafitonga he langi ʻoku maʻa. Uta ki ai ʻa e fāmili kae ʻumaʻā e siasi pea mo e fonua. Mālō ʻaupito ʻofa pea mālō hoʻo tauhi. Kātaki lelei pē pule ʻo e vahefonua. ʻOua naʻa ngalo pē mei ho fofonga ʻofa kae mānatu ho sevāniti. Koeʻuhi ko e tōʻonga pea mo e fakapaea ʻoku fai. ʻOku mau lotu hanga atu kiate koe fakamolemole, tuku ange pē muʻa ʻe ʻOtua ke ʻomi pē mei loto ʻangenga. Pea ke tau fetuku ki heʻene ngaahi ʻānaua koeʻuhi ko ha meʻa ke lelei ai hoʻo vahefonua. Ko ena ʻe pule ʻo e feohiʻanga, mau lotu pē ʻo tekaki atu kiate koe. ʻE fatongia pea mo e lakanga, ʻoua naʻa ke mamaʻo kae tākaua pē he taimi hono kotoa. Mālō ʻaupito ʻoku fai tāpuaki lelei pē kau faifekau ʻo e vāhenga. ʻEiki ē, ʻikai lava ke mau fakamatala hingoa kae puli pē ʻalu hilo ha taha ki ho fofonga. Ka ko ʻemau lotu ia ʻe ʻOtua ke ke fakapulupulu ʻaki kinautolu ha ivi mo ha mālohi ʻoku fakalangi. Koeʻuhi ko ʻenau fatongia kuo ke hanga ʻo tufa. Mālō ʻaupito ʻofa pea mālō hoʻo tauhi. Mālō ʻoku fai tāpuaki lelei pē kau fineʻeiki ʻo e Sea Falala. Nautolu malanga taʻutu ʻaki hoʻo folofola, mau lotu pē ʻo hanga atu kiate koe. Maʻa kau akonaki hono kotoa ke maʻama mai ho maama fakaʻotua, fai ʻaki honau fakaʻinasi, fai ʻaki honau fakateunga, koeʻuhi ke hoko ʻenau moʻui ko e akoʻanga, ko e tāsipinga he fāmili, he siasi kae ʻumaʻā e fonua. ʻE Tamai, mau hanga atu kiate koe ʻoua naʻa ngalo e kau setuata. ʻOua naʻa ngalo ʻe ʻOtua e mītia. Ko ena ʻe kau malanga, nautolu kotoa pē ʻOtua, hoʻo kāingalotu, kau ʻi he malu homau Saione. ʻA e hiva taha pē kae ʻumaʻā ʻemau fānau. Mau fiefia ke mau kau fakataha pē he ʻoatu e fakafetaʻi pea mo e fakamālō. Mālō e fakamāʻopoʻopo moʻui, neongo ʻoku ʻikai te mau kātoa he fakaʻotaha. Ka ko e talanoa ʻi hoku fungani mau moʻui kotoa pē. ʻOua te mau lotu ki tuʻa, nautolu kotoa ʻikai te mau kau fakataha he houa. Nautolu ʻoku tā ko e tohi mohenga ʻo e mamahi ko e huafa ʻo Sihova, huafa ko e ʻOtua ia ʻo e fakamoʻui. ʻA nautolu ʻoku tauhi tofiʻa lufilufi moʻui pē he ʻAfiona. ʻA e kotoa ʻoku fakamolemole kiate koe hoʻo kāinga ʻe ʻOtua, ko e ke mau nasi tatau he tāpuaki. ʻO mau lavengamālie he fakaefiafi ʻoku mau ʻi ai. Mālō laumālie pē kau taki ʻo e puleʻanga ni. ʻOua naʻa ngalo ʻe ʻOtua kau taki lotu fai fehufekina. ʻOua te mau lotu ki fakatonga, mālō ʻoku ke lākoifie pē haʻu ʻo e fonua. King Tupou Ono ʻe ʻOtua ke mo laumālie taha pē. ʻOua naʻa ngalo ʻe ʻOtua ʻa e Tuʻi Fakaleo kae ʻumaʻā e Fale Haʻa Moheofo. ʻO hapai pē ʻOtua kiate koe ha meʻa ke lelei ai ʻa Tonga, ʻoku ʻa e ʻAfiona pē. ʻOua naʻa ngalo ʻe ʻOtua ʻa e kau taki ʻo e Puleʻanga Tonga. Manatua pē ʻOtua e taimi ko e ʻupunga. Mālō ʻaupito ʻoku fakalaumālie pē homau ʻEiki Palesiteni. ʻO fitu ʻena makatuʻutuʻu e fatongia e taimi pea mo e kuonga toutou hanga kai lelei fakalangi hono kotoa. Meʻa ke lelei ai hoʻo lotu, ʻoua naʻa ngalo pē ʻa ho fofonga ʻofa. Ke ola pē mo e loto fale tāpuaki pea fakamonūʻia. Ko ena ʻa e Talēkita Pule, ʻoua naʻa ngalo e Sekelitali Lahi mo e fakamāʻopoʻopo. Pule lava e fonua Tongatapu ke kau ai pē ʻa e ʻAfiona. ʻOua naʻa ngalo e kāingalotu fai mau lotu pea mei tuʻa Tonga. Ko ena Haʻapai ʻUlunga kae ʻumaʻā Haʻapai Hahake. Vaʻuahila kae ʻumaʻā e ongo Niua ʻe ʻOtua. ʻA e poto tau tuʻu ai hoʻo siasi fakamolemole ʻa e ʻAfiona. Ke langa lotu pē ʻa e ʻAfiona pea ʻoua naʻa ke mamaʻo ka ke ofi siʻi kau fakapaea hono kotoa pē. ʻEiki, mau lotu hanga atu kiate koe. ʻOua muʻa naʻa ngalo ʻa e ʻapiako. ʻA ē kuo fai ai hono teuʻi ka ko e fale maama ia ʻe ʻOtua he ʻaho ni, kuo fai hono tolotolongaki koeʻuhi ko e ʻuʻanga ia ʻo e kahaʻu. ʻOku mau lotu hanga atu kiate koe Laumālie Māʻoniʻoni, ofi pea ke tākau ʻa e meʻa hono kotoa pē. ʻOua naʻa ngalo ʻe ʻOtua ʻa e fokotuʻutuʻu pea mo e teuaki ʻo e konifelenisi. ʻA e ngaahi fakatahaʻanga hoʻo lotu mau ʻilo fakapapau kapau he ʻikai te ke kau, he ʻikai te mau moʻui malava ha meʻa. ʻOku muʻa ʻe ʻOtua ke foki mai ʻemau lotu he efiafi ni koeʻuhi ko hoʻo tamaioʻeiki. Vilingia e founga ko e fakafotula pē, ka mau hanga atu kiate koe Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku muʻa ke hifo mai, fakatau e ngāueʻanga. ʻE tuku mai muʻa ke ke hoko mai ʻOtua, ʻo tokoni ka ke kau tataki, ʻe fakatapui e folofola. Koeʻuhi ko ho kāinga ʻe ʻOtua mau hanga atu kiate koe. Liʻaki lalo ko e tangata pē tuku ange ke ke hanga lolo lalo. Kae tuku ange ke tuʻu ki muʻa ʻa ho Laumālie ka ke tākiekina ka ke foki homau lotolotonga. ʻEiki, mau hanga atu kiate koe toenga ngāue ʻa hotau ngāue ke muʻa mo ho huafa. Fakamolemole ʻa e mau Tamai Kuo ke aʻu mai mātā ke kina ha tonu ke mo fenga. Teʻeki ʻa Sētane ke mamaʻo, ka ke hanga ʻo puke nima kimautolu, ke mau lata, ka ke mau nonga, ʻo mai tuʻunga pē ʻi ho huafa tapu ko Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. fai ai ha kiʻi fanongo ki he efiafi ni, tuʻu ia he tohi ʻa Luke, 24 ʻo e vahe, ʻi he 31 ʻo e veesi, pea mo e 32. Tohi ʻa Luke 24 ʻo e vahe, ʻi he 31 ʻo e veesi, pea mo e 32, ʻa ia ʻoku pehē: Pea ʻā ʻi hona mata ʻo na ʻilo ia, kae ʻiloa ange kuo mole ia ʻi hona ʻao. Pea naʻa na fepēʻaki, ʻIkai naʻe vela hota loto ʻiate kitaua? Konga ia pea mei he folofola, fai mei ai ha malanga ʻi he efiafi ni. ʻApasia ki he Taha Toputapu ʻi he ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki hono fofonga ko e folofola. Tapu kia Sēpeli Moʻueiki. Tapu kia Kato Tipikai, Tāpule. Tapu ki he ʻEiki Palesiteni mālōlō, ki he Palesiteni Meaʻi. Tapu ki he Pule ʻo e Vahefonua, kae ʻumaʻā e Pule ʻo e Feʻaumeʻa. Tapu atu ki he kau faifekau vāhenga, kae ʻumaʻā e tā kotoa pē, mei muʻa ki mui. Tangata ʻiate au, kae tuʻo mamaʻo, kae tā muʻa ko e motuʻa. Ki he faingamālie ko eni, ke u fakamonū hoku koloa, ʻo ʻomi ia mei he Vahefonua. ʻIkai ke fai ha malanga ʻoku mātuʻaki fia ke u fakamālōʻia ʻa e koloa ʻoku ʻomi ʻe he motuʻa ni he efiafi ni. ʻOku ou lau monū, pea lau tāpuaki ki he fāmili. Pea ʻikai ko ia pē, ko e fakamolemole lahi atu. Koeʻuhi ko e efiafi ni pea mo hono ʻalu fononga, kae ʻumaʻā hono tuʻunga. Mātuʻaki māluʻia ʻaupito ʻa e moʻui ke tuku atu pē mei he tuʻunga. ʻI heʻeku hanga ʻo lave, haʻu fakangatangata pē mo e tuʻunga. Ka neongo ia ha meʻa ke fēfē, ʻoku monū kuo ʻomi pē mei taumuʻa. Pea te u lau ia, ʻo tāpuaki, pea mo e koloa, kae ʻumaʻā e fāmili. Kae tuku muʻa ke tau afe ki hotau folofola ʻo e efiafi ni. Ko e meʻa ʻe taha ʻoku fakaʻamu kimuʻa pea toki fai ʻa e malanga. Koeʻuhi ko e hanga pē ʻo lave ʻa e ngaahi tuʻunga kotoa pē. Kae hili ʻo ai ʻa e hanga ʻo ʻiloʻi ʻa hoku fakangatangata. Kapau naʻe ʻi ai ha meʻa naʻa ke fou ai, pe ko e hā pē meʻa ʻoku ke pukepuke he ʻaho ni, fekauʻaki pea mo e folofola ko eni, fakamolemole ʻa. Fakaʻatā pē muʻa ho loto ki he Laumālie ʻo e ʻOtua ke tokoni mai. Koeʻuhi ko hoku fakangatangata, ʻa e ʻikai te u malava ke fakakakato ʻa e meʻa ʻoku ke aʻusia, telia naʻa ke ʻitengia e motuʻa. Kae tuku ange ke fakaʻatā ho loto ki he Laumālie ʻo e ʻOtua. ʻOku ʻi ai e kiʻi fakakaukau ʻoku ou fokotuʻu ʻi he efiafi ni ke fakamaʻunga ki ai e folofola ko eni, ʻoku pehē: Kuo hoko mai ʻa Sīsū ke fakamahino ʻa e taʻemahino, pea fakaʻā ʻa e mata, pea māfana ai pea mo e nokosia. Kuo hoko mai ʻa Sīsū ke fakamahino ʻa e taʻemahino, pea ʻā ai e mata, pea māfana ai pea mo e nokosia. Ko e fakakaukau kuo ʻomi he efiafi ni ke fai atu ha kiʻi fakamaʻunga. Talanoa fakamotuʻa pea mo e maʻu ʻa e fatongia, pea mo e fifili pea mo e fakakaukau ki he meʻa ko eni, ka ko e fakakaukau fakaeau pē. Kuo laui afe taʻu, pea kuo ʻosi ʻa e toʻutangata, hanga e toʻutangata, pea mo hono fakamanatu, pea mo hono ʻomai pē ʻa e ngaahi meʻa ko eni. Ka tau fanongo kotoa pē ki ai. ʻIkai te u lava au pe ko e hā ha meʻa te u fai. Koeʻuhi ko kinautolu naʻe holomuʻa mai, naʻa nau haʻu nautolu ʻo ʻomi ka ko e hā haʻaku meʻa ʻe fai. Pea fokotuʻu ai e fakakaukau ko eni, ke fai ai pē haʻatau kiʻi poupou ʻi he efiafi ni. Te u hanga ʻo vahevahe e fakakaukau ko eni ki he tuʻunga ʻe nima. ʻUluaki, kuo hoko mai ʻa Sīsū ke fakamahino e taʻemahino. Ua, pea ke fakaʻā e mata. Tolu, ke fakamāfanaʻi e mokosia, ke fakavelaʻi e loto. Fā ko haʻo akonaki, nima ko haʻo ngāue. ʻUluaki, kuo hoko mai ʻa Sīsū ke fakamahino ʻa e taʻemahino. Ko e fehuʻi, he ko e hā e ngāue ʻa e taʻemahino? Pe ko fē ia ʻa e taʻemahino? Ko e ʻuhinga ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻoange e fekau ko eni ki heʻene kau ākonga pea toki pekia ia. Pea kuo ʻosi maʻu e fokotuʻutuʻu pea mo e palani ʻa e ʻOtua, pea mei he kamataʻanga. Pea ne fale pea mo e afe ko ia, pea mei he ʻaloʻi ki he toetuʻu, ʻosi maʻu ʻaupito pē ia. Ka naʻe ʻi ai e taimi naʻe movetevete ai e kau ākonga ia, ʻo ʻikai ʻi loto ʻi he ʻaloʻi pe ko e pekia, hili e toetuʻu pea nau toki movete holo ai nautolu ia. Pea fakafehuʻia leva, ko e hā e ʻuhinga meʻa naʻa tau movete ai, naʻa nau movete ai. Pea taha e fakakaukau naʻe pehē, naʻa nau muimui ʻia Sīsū, naʻa nau hanga ʻo fakatokangaʻi e meʻa ko eni. Naʻe hā ʻa Sīsū ʻo mafeia e meʻa kotoa pē. Naʻe hāʻele he fuʻu kakai tahi, naʻa ne fokotuʻu e mate. Ha meʻa pē naʻe taʻemalava, naʻe malava ʻānoa pē. ʻAho ko ē naʻe pekia ai ʻa Sīsū, hanga nautolu ʻo fakatokangaʻi e meʻa ko eni. Ko Sīsū ē naʻa tau sio ki ai, ʻoku ʻikai ke mate ia, ʻoku ne ikuna e meʻa kotoa pē. Ko e tau sio tautolu kuo faingofua ʻene mate ia ʻana. Pea taha e fakakaukau, hangē ʻoku kiʻi veinei ʻenau fakakaukau ka nau movete ai. Ka ʻikai ke nau hanga ʻo puke maʻu ʻa e talanoa pea mo e fekau naʻe fai ʻe Sīsū kiate kinautolu. Kuo pau ia ke fou atu he ko hono hala fononga ia. Kae kehe, tupu ai e hē ko eni, mo e movetevete ko eni. Hoko mai ʻa Sīsū ke fakamahino e taʻemahino. Ko e fatongia e taʻemahino kiate au, ʻoku ne hanga ʻo maumauʻi ʻa e lelei ʻo e fāmili. ʻOku ne hanga ʻo feingaʻi ke tō makehekehe ʻa e ongo mātuʻa. ʻOku ne hanga ʻo feingaʻi ke maumau ha meʻa. Pe ʻoku ne hanga ʻo holoki ha ngaungau. Ko e ngāue ngāue tefito ngāue ʻa e taʻemahino. Ka ʻi ai ha meʻa ʻoku maʻa te ne feingaʻi ke ʻuli. Ka ʻi ai ha meʻa ʻoku pau te ne feingaʻi ke movetevete. Pea kapau ʻoku lotu ʻe feinga e taʻemahino ke fakataʻelotuʻi ia. ʻUnuʻunu atu ʻa Sīsū, talaange kia Pita, Pita, ʻoku ke ʻofa ʻiate au? Talaange ʻe Pita, ʻIo. Talamai naʻe tuʻo tolu, pea kamata ʻita Pita ia. Kamata ʻita Pita he naʻe ʻosi hanga ʻo ʻiloʻi ʻa e ʻOtua, pea hanga ʻo ʻafioʻi, hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻafioʻi e meʻa kotoa pē. Ka naʻe ʻi ai e tuʻunga kehe naʻe ʻeke atu ʻe Sīsū kia Pita. Pea fakamolemole, ko e maʻu pē eni pea mei he kiʻi tēpile ʻa e fakamoʻoni pē. ʻEke atu ʻe Sīsū kia Pita, Pita, ʻoku ke ʻofa fakaʻotua ʻiate au, pe ko e ʻakapē? Pehē mai ʻe Pita ia, ʻIo ʻEiki, ʻoku ou fileo ʻia koe, pe ko e ʻofa fakafāmili. Ko e meʻa naʻe toutou ʻeke pehē ai ko ē ʻe Sīsū kia Pita. Koeʻuhi he naʻe ʻi ai e kaveinga pea mo e taumuʻa ʻa e fehuʻi ʻa Sīsū. Naʻe ʻikai ke ʻalu ʻa Sīsū ʻo fehuʻi koeʻuhi ko ʻeta fāmili. Naʻe ʻuhinga ʻa e fehuʻi ʻa Sīsū, koeʻuhi he ʻoku ʻi ai e ngāue ke ke fai. Pea ko e ngāue ko ia ʻoku ʻikai ke ʻalu ai he fakafāmili. Talaange ʻe Sīsū, Pita, ʻoku ke ʻofa ʻiate au he ʻofa fakaʻotua? Pehē ʻe Pita, ʻIo, ʻoku ou ʻofa ʻia koe, ko ʻeta toto, ko ʻeta fāmili. Toe fehuʻi, toe fehuʻi. e ʻita foki ʻa Pita. Ko e taimi hifo ʻa e ʻita kae ʻoua ke feinga ke ke mahino, pea ke toki ʻita. Talaange ʻe Sīsū e meʻa ko eni. Fafanga ʻeku fanga sipi. Tā ko e ʻuhinga ʻa Sīsū ʻene ʻalu ʻo feingaʻi ʻa e tokotaha tauhi pe ko e fiemaʻu ke muimui ki ai, ke ʻofa fakaʻotua ʻi ai, koeʻuhi ko e fanga sipi. Ke ʻoua te ne lau ko e fanga sipi, ko e fanga sipi ʻaʻana. Talaange ʻe Sīsū, fafanga ʻeku fanga sipi. Ko e fanga sipi ʻa Sīsū ʻoku ʻoange kia Pita. Ka ko hono mālieʻanga, he kuo ʻosi hanga ʻe Sīsū ʻo fakahinohino kia Pita. Pita, ʻoku ʻikai feʻunga ʻa e tauhi sipi ke haʻu fakafāmili ki ai. Ko hono ʻuhinga, koeʻuhi kapau te ke fafanga e fanga sipi ʻe lahi ho fāmili ʻaʻau. Talaange ʻe Sīsū, ko eni, fiemaʻu ke haʻu ke ʻofa fakaʻotua, ke hā, ke tatau e tokotaha kotoa pē, tokotaha kotoa pē ʻi he ʻofa fakaʻotua. Ko e meʻa naʻe hanga ʻo na kiʻi fetōʻaki ai. Ua. Pea ʻai, pea mo e mata, fakapata. Pē, ʻe lava pē ke pehē. Pea maama ai e poʻuli. Ko e talanoa foki ko ē naʻe fai ʻe he ongo tangata, ʻena fononga lōloa naʻe fai. Naʻa na ʻohovale, ko ʻena talaloto, naʻa na ʻohovale kuo ʻā. Ka sio naʻa na lue pē ʻilo pē hala. Ka ko e fakakaukau naʻe fokotuʻu, ka ko e taumuʻa ia ʻa Sīsū ʻene hā mai. He ko e palopalema ia ʻo e lotu he ngaahi ʻaho ni. Ko e ʻikai lava ke te mamata. Ko e palopalema ia ʻo e fāmili he ʻaho ni, ko e ʻikai lava ke te ʻilo meʻa ke te fai. Pea ko e fehuʻi, ʻoku fika fiha ho mata, fakatapu, ke ʻai ha mata sioʻata ke ke sio atu. Pe te tau toe holi ki he, pea ko e mata naʻe ʻomi pea mei Leotisia. ʻAi. ʻOku fai pē ʻe Sīsū ia meʻa hono kotoa pē. Pea ʻoku ʻikai ke pehē ia ko e faitoʻo pe tuhu pe hā, ko e ofi pē kia Sīsū. Kae ʻā. Ka ʻoku ou ui tuʻa ʻa e fonua ia. He ko e tuʻutuʻuni ia hala fononga ke ʻaho pea poʻuli. Pea ʻoku ʻi ai pē maama ke ta ʻalu ʻaki ʻo ʻiloʻi meʻa ʻoku tau kau poʻuli. Ka ʻe aʻu ia ki ha ngaahi tuʻunga, pea aʻu ia ki ha taimi ʻoku ʻikai lava ʻe ia ke ne hanga ʻo fakamaamangia e loto ʻo e tangata. Ka ko e vilitaki ʻa e ʻEiki kiate kitautolu ʻo fakafou he ongo ākonga, he ongo tangata. Ke ʻā hoʻo mata. ʻO ʻiloʻi e feituʻu ko ena ʻoku mo ʻalu ai, ke mo ʻiloʻi e meʻa naʻa mo talanoa ki ai. ʻIkai toe mole paʻanga ke kumi ʻa e faitoʻo ko eni. ʻIkai. Talamai pea tō pē ia pē kia Sīsū, ko ʻene ʻosi ʻana ia. ʻA ia ʻoku hanga ʻe Sīsū ʻo ʻomi e fakakaukau ʻe taha, fakamahino kiate kitautolu ʻa e fakakaukau ko eni. ʻOku tau lolotonga ʻā pē tautolu pea ko e ʻā ena ʻe fai pē he ongo tangata, naʻa fai telia ai heʻena lue pea mo ʻena talanoa mo ʻena meʻa ʻoku fai. Pea toki ʻunuʻunu atu ʻa Sīsū ʻo fakaʻā hona mata ke na ʻiloʻi ʻa e feituʻu ʻoku na ʻi ai, ʻoku ʻikai ko e feituʻu ʻe nau fekau ki ai kimoua. Pea ʻoku ne hanga ʻo fakamahino, pea ʻoku ne hanga ʻo ʻomi e meʻa ko eni. Maama pē tangata, pea kuo ʻosi lava pē meʻa kotoa pē. Ka ʻoku ne hanga ʻo ʻomai e fungani ʻo e maama. Ka taʻeʻoua e kau mai ʻa e ʻOtua, heʻikai lava he tangata ha meʻa ʻaki e maama fakaetangata. Pea ko hono toe ʻai ʻe taha. Lelei pē poto. ʻOku lelei pē mataʻitohi, lelei pē ako ia. Ka ʻo kapau heʻikai ke ʻi ai ʻa Sīsū Pea naʻe māfana ai pē mokosia. Pea māfana ai pē mokosia. Ko e taʻanga pē ia, ʻa e taʻaloto pē ia ʻa e ongo tangata ia. Fifili pe ko e hā. Ko e hā hono tupuʻanga. Ka sio ki he tuʻunga pea mo e hokohoko e ngāue ʻa e ʻEiki, fakaʻā pē hona mata ke na ʻilo, ʻuluaki ngāue kia Pita, ʻai ke Pita, ʻai ke mahinoʻi e meʻa ko eni. Pea fakaʻā ho mata ke ke ʻiloʻi e feituʻu ke ʻalu ai, pea talamai, kamata ke fakamāfanaʻi hona loto. Teuteu ke ʻilo e meʻa ke fai, teuteu ke hanga atu ki ai. Ko e ʻalu atu ko eni kia mautolu ko ē mei Tonga, kuo mau ʻosi mokosia mautolu ia. Hanga e kakai ia ko ē ʻe aʻu. ʻOku ʻi ai e ngaahi founga kehekehe kotoa pē. Pea ko hono toe ʻai e taha ke ʻomi pē kiate kitautolu, ko e ui ko e hā hono ʻaonga ʻa e talanoa kiate kitautolu. ʻE lava pē ke tau hanga ʻo ʻomi pē kiate kitautolu. Ko e hā e meʻa te ne hanga ʻo fakamāfanaʻi ai au? Hā e meʻa te ne hanga ʻo fakamāfanaʻi au? He kuo ʻosi fakamoʻoni ʻa e tokolahi, ko e momoko ʻa e kakai, hangē ʻoku ʻikai ke nau vekeveke ke fai ha meʻa. Ko e taimi ʻoku momoko ai ha loto, kuo nau taʻeʻohiʻia nautolu ha meʻa. Pea ko e talanoa ko ē ʻa e ongo tangata, ʻohovale naua ia, ke na ʻilo pē naua ia pē naʻe taimi fakakū. Naʻa na toki fakakū pē, naʻe vela hota loto. Ko e ngaahi tuʻunga ʻe totonu ke aʻu ki ai ʻa e moʻui ʻa e Kalisitiane, pe ko e moʻui ʻaki ʻa e ʻEiki ko Sīsū. Ke māfana e moʻui, ke māfana ʻa e tui atu ki he ʻOtua, he kuo ʻosi aʻu ko ē foki hano talanoa ʻi he palōfita, ʻe aʻu ki ha kuonga kuo momoko e ʻofa ʻa e tokolahi. ʻA e tauhi he fatongia, ʻa e tauhi he lakanga, ʻa e fafanga ʻa e fakasipi, momoko ia. Pea ʻikai ke ngata ai, ʻi he vahaʻa ʻo e uaifi mo e husepāniti, pea mo e fānau, aʻu ki ha taimi kuo momoko, ka kuo fakaʻamu e houa ko eni, ko Sīsū ē kuo hoko mai, ke fakafoki mai ʻa e māfana ʻo e ʻuluaki ʻofa, ke pukepuke ʻaki, pea kamata ʻaki, ʻo hokohoko atu ʻaki, ki he fāmili, ki he siasi. Fā. Ko e hā ʻetau ngāue? Ko ʻetau kiʻi ngāue pē ʻe fai, ʻoku fakaʻamu ke kiʻi lave nounou pē pea fakamolemole ā. Koeʻuhi ko Pita. ʻOku ʻi ai e ngaahi meʻa mahuʻinga ia he moʻui ʻa Pita, ʻoku fakaʻamu ke ʻomi pē ia. ʻUluaki, neongo kotoa e ngaahi tuʻunga naʻe ʻi ai ʻa Pita, neongo naʻe mate fakamaʻa ʻaki, ka naʻa ne loto ke talaange e meʻa ko eni. ʻAi ke u tatau mo Kalaisi ʻo tutuki kae ʻoua ʻe fakahanga ʻeku lao. Ko Pita. ʻAve ʻe Pita ʻene ngaahi tohi fakalotolahi. Tefitoʻi fatongia naʻe moʻui ʻaki ʻe Pita. Ke fakalotolahiʻi ʻa kinautolu naʻe ʻahiʻahiʻi. Ke fakalotolahiʻi ʻa kinautolu naʻe faingataʻaʻia. Tefitoʻi fatongia ʻa Pita naʻa ne fai ia. Taha e ngaahi siasi ʻi he puleʻanga Kolinitō naʻe ʻave ki ai ʻe Pita e meʻa ko eni. Pea ko e taha eni e lea melie ʻa Pita naʻe fai ki he kau faingataʻaʻia ko eni. Ko e faingataʻa pea mo e mamahi, ko e taha ia ʻo e ʻinasi ʻo e Kalisitiane he hala fononga. Talaloto ia ʻa Pita naʻe fai ia. Pea ʻi ai e meʻa ʻe tolu he ngāue ke tau fai, naʻe tokanga ki ai ʻa Pita heʻene fakamamafa. ʻUluaki, naʻe fakamamafa ʻa Pita ʻuluaki, ke tokangaʻi e moʻui māʻoniʻoni. Ke fakamāʻoniʻoni e moʻui. Meʻa naʻe tokanga ki ai ʻa Pita ai. Kau lotu, ko e meʻa naʻe tokanga ki ai ʻa Pita ʻuluaki, ke fakamāʻoniʻoni e moʻui. Fakamāʻoniʻoni e fatongia, fakamāʻoniʻoni e lakanga, ʻa e meʻa kotoa pē, ʻa e sio, ko e tokanga, fakamāʻoniʻoni e meʻa kotoa pē, mo e tauhi, mo e hā fua, meʻa ʻuluaki naʻe tokanga ki ai ʻa Pita. Ua, naʻe tokanga mai ʻa Pita ki he nofo fāmili. Tokanga ʻa Pita ki he nofo fāmili. Vāmamaʻo. ʻIa, ʻikai vāmamaʻo pē, te mau nofo fakataha pē ʻi ʻapi. ʻIkai ke ʻilo e ngaahi ʻaho ni. Fakataha pē husepāniti mo e uaifi ai mo e fānau, ʻoku ʻi ai e fuʻu moʻunga ʻi loto ʻikai ʻilo. Ka ko e pehē mai ʻa Pita he ʻaho ni, ua ʻo e meʻa naʻe tokanga ki ai, tokangaʻi ʻa ʻapi, pea mo e fāmili. Tolu, fakaʻosi e meʻa naʻe tokanga ki ai ʻa Pita, tokanga ʻa Pita ke ne hanga ʻo tokangaʻi e meʻa ko eni. Talangofua pea fakaʻapaʻapa, tokaʻi hoʻomou pule. Ko e meʻa ʻe tolu naʻe tokanga ki ai ʻa Pita. Pea ko e ngāue ia ʻoku ʻomi kiate kitautolu ia. Ko e hā ʻetau akonaki, fakamolemole pē kuo lave, kuo ʻova e taimi. Ko e hā ʻetau akonaki? Hangē pē naʻe pehē ʻe he ongo tangata, ngali kuo ta liʻekina he hala fononga, pea te tau pehē ʻikai. ʻOku mo ngali liʻekina ko e ʻikai ke kumi ʻuluaki ki he ʻOtua. Kuo mo hangē ha sipi taʻe ʻi ai hano tauhi, ko e ʻikai ke fai ki he tuʻutuʻuni ʻa e ʻEiki. ʻEna luhe he hala fononga, pea mo ʻena talanoa, mo ʻene fakaʻānaua pē, ko fē nai hotau ʻOtua, ʻikai ke ta toe sio ki ai. ʻOku mo ngali tuēnoa pē moua, kuo mo mamaʻo pē mei he ʻOtua. Kumi ki he ʻOtua, kae kumi mai he ʻOtua. Heke. Ko e akonaki ke fai, talanoa ki he ʻOtua, kumi ki he ʻOtua. Pea ko hono fakaʻosi, ka faifai ange kuo totō ha vela, ko hono tuʻusi e vela ko ia, ko hono lainiʻi ia muʻa, pea fakamaʻalaʻala, fakakelekele ke taʻofi ia ko ia. Ko e meʻa mālie ʻa e tuʻusi ʻe Sīsū muʻa he fononga ʻa e ongo ākonga, ke ʻikai ke na aʻu ki ha feituʻu, pe tō ki ai ʻena ʻamanaki ʻo tō noa. Kuo tuʻusi ʻa Sīsū ʻi taua, tafitoʻu ai. Feʻunga ʻa e meʻa ʻoku mo hanganoa ai. Feʻunga meʻa ʻoku mo ʻāvē ai. Feʻunga meʻa ʻoku mo tō kehekehe ai. Foki. Naʻe pekia Sīsū maʻatautolu ke tuʻusi pea fakangata ʻa e ngaahi haʻahaʻa ʻo e moʻui naʻa tau foua. Pea toetuʻu mai ʻa Sīsū ʻo fakaʻamu ke toli mo fili he fua te tau foua atu ki, ke meʻa mai kuo ʻasi atu e fua ʻo e tuʻusi naʻa ne fai. Ka ʻoku hā? Ka ko e akonaki ia maʻatautolu ia ʻi he efiafi ni, kaungā Kalisitiane. Feinga Sīsū ke ne hanga ʻo fakamelieʻi ha ʻamanaki, ha taumuʻa ʻoku hangē ʻe tāmaki. ʻIkai. ʻOku kei tuʻu pē ʻamanaki. ʻOku kei tuʻu pē taumuʻa. Ka ʻia Sīsū, ko e fakakaukau ia. Hoko mai ʻa Sīsū ke fakamahino e taʻemahino, pea kuo ʻalu atu ia. Tapu pea mo e kau tangataʻeiki. Kuo ongosia pea fā e leʻo. He lea ka kei taʻemahino pē, pea ko e ʻasi pē, he naʻe fotu mai pē ʻo taʻemahino, ko e pē ko e motu, ko e motu ʻoku meʻa mai pē, hangē pē ko e taʻemahino. He naʻe hā mai ʻo taʻemahino. Pea malanga pē, ʻalu pē, ʻo lotu, ʻalu pē, ʻosi pē, he ngāue pē taʻemahino ai pē ia. Ka toe foki pē ʻo taʻemahino. Ka fakafetaʻi. Kotoa, kotoa e ngaahi meʻa ko ia, kuo tau kau fakataha he efiafi ni, kuo hoko mai ʻa Sīsū ke fakamahino au, au naʻe taʻemahino, mo fakaʻā hoku mata naʻe pōʻulia, mo fakamāfanaʻi hoku loto, naʻa ku ʻilo kuo mokosia ʻi he tokoni, ʻi he tokoni ʻa Sīsū. 526 ʻi mita lōloa. 566, 566 ʻi mita lōloa. Naʻe poto mai ʻa Lāʻau naʻa toko ua. ʻE nena. ʻAi noa kau ki Selusalema. 566 mita lōloa. Naʻe poto mai ʻa Lāʻau naʻa toko ua. Naʻa fai talanoa kau ki Selusalema. Siasi, pea na ʻilo ko Sīsū, te langa e fononga. Kitautolu ʻa e laʻā, haʻu ki Selusalema. Mālō e tāpuaki lelei, mālō e Sānitila. Pāmu Kāinga, Tēvita Sipapa. Lonia ko fai mai tākā. Ka mālō ʻaupito, mālō pē ʻa e Sekelitali. Vahefonua pea mo e fakamaau ʻoku fai, mālō pē fakamaau ʻa e Palema. ʻA e ʻumaʻasi tō pea mo e poupou fatongia. ʻA e ngātuʻa ʻo e feohiʻanga kau setuata. ʻE mālō ʻaupito e kau fakataha. ʻOku mālō pē kau fineʻeiki ʻo e lotu, kae ʻumaʻā kau fineʻeiki toko vaivai. ʻE kau fineʻeiki ngaahi hoa ʻo e kau faifekau. Nau poupou kae ʻumaʻā ʻusuʻusi fāmili. Ke ʻi ai molumalu mo e mahuʻinga ʻo e lotu, mālō ʻaupito, mālō pē siʻi kau faifekau ʻo e ngaahi kolo. Mālō ʻaupito, mālō pē kau setuata, mālō ʻaupito, kau malanga, kau masi, kau akonofo, mālō, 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 sa. ʻE Mitia, Sola, Ngulani, mo e fānau. Ko e leʻo ʻoku ongona ʻi Selusalema he ko eni. Ko e fatongia ʻoku fai, ko e nofo fakataulama ki homau houʻeiki he ʻotu Tonga. Pea ko e talēniti ʻoku ke hanga ʻo hūfaki ki siʻene moʻui. ʻOku fai tūkuingata ai, pea ko ia ia. ʻOku longolongoaʻa he efiafi ko eni. Ko e hoa mālie ʻa e talēniti, fatongia, pea mo e latana. Pea mālō ʻaupito hoʻo tauhi ʻa e ngaahi lelei fakalaumālie. Ko e ʻuhi ke fakamamafaʻi mo fakamahuʻingaʻi ʻaki. ʻO hā e lea ʻa e ʻunivēsi naʻe mole. ʻUhi ke fakaʻāki kimautolu ke fakavelaʻi homau loto. He naʻe teilo ko e ngāue ʻa Sētane. Mau fakafetaʻi koeʻuhi ko e aoao tatala. Toʻo pea mei he fei meʻataumafa ʻa e ʻAfiona ʻi hoʻo hā he taitai vilio. Pea toe toʻo pea mei he fononga hala ʻa e meʻasi. Kae fēfē pē mahaki homau loto. Ka ko ia ʻoku ke foaki kiate ia ke fai ʻaki e ngāue moʻoni ko ia ai pē. Ka mau tuku muʻa ke fakaʻatā homau loto, ka mau tali. He ʻoku ke hanga ʻo fehuʻia ai siʻemau moʻui, ko e mahuʻinga hoʻo tākanga, fakasipi ʻa e fāmili, pea mo e kupu kotoa, ʻa e ʻAfiona. ʻOku ʻikai ngalo ʻa Nanasi. ʻE siʻi kiʻi fānau, ko e ako laka ʻoku fai, ka ʻoku ʻikai ke pehē ke tunu hake pē ʻa e unga pea kula. ʻAi siʻi fai fatongia ke fakatoukatea he fonua mo e lotu. ʻA e taunga tonu ki he ʻAfiona. ʻOku ʻi ai e siʻi hehenga ʻoku fai mai ʻi he fonua ni, fakamolemole ʻoku fakalolotu he taimi kotoa pē. ʻAfitaulalo, fakamalumalu kia Sēmisi, fakafiemālie kiate ia, pea fakaʻatā mālie hala, he ʻofa ʻa e ʻOtua. Tuku ke mau tali folofola, ʻa ia ʻoku ke tutuʻi ʻi homau lotolotonga. ʻE liu tāpuaki ʻo siʻi ongo siʻi, tali ʻemau lotu ʻia Kalaisi Sīsū ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e Tamai, ʻa e feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke tāpuaki ʻiate kimautolu mo e siasi ʻo ngaahi pē ki taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Lava.